Matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Ang kaglalang ganing magkatiripon, liwat at magtagulang, mga aking mo kami, piniling banwan, uyamon yan kami, sa banal mong erokan, napupungawikan, hinihida, madyabayaman tangikan rukyaw, nagmamawotikan makaibahan, mamatian sa tao niya mungunyang, magayagayang magkurahang, magayagayang magsaraya, itasan ka lang sa pag-umaw, magayagayang magkurahang, magayagayang magsaraya, sa mga awit ng Diyos, ipaglanggam. Diyos din kagayon ang karahayan, magangangalas magkakamhan. Diyos din kaligtasan kaugmahan, Diyos niya mo sakot paman. Diyos din kalangitan, kabukidan, kapanagan, katubigan, kaiwasan. Diyos din kilaban, mga linalaw, Diyos niya mo sakot paman. Magayagayang magkurahang, magayagayang magsarayaw, itasan ka lang sa pag-umaw, magayagayang magkurahang, magayagayang magsarayaw, sa mga awit ng Diyos, ipaglanggam. Sa ngalan ng mga asiterati, sa Espiritu Santo, Amen. at grasya ng Santisang Kaguluhan ng pagpapakot ng Diyos, asin ang pag-ismalo ng Espiritu Santo, mapasinggo ka Diyos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ang pangyayang sa mga kasalan, kaya magkaligaw kita magselebrar, kaya mga banal ng misteryo. Nagkukumpisa na to sa Diyos ang makakamay, Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamipi sa kagurang ng tan Diyos. kaya matulog sa mga Diyos, matapang pagkapatawalan sa mga kasalan, karapot kita, sa buhay na ligtas sa kakoran. Amen. Mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulino, asin sa daga katulino,
namong kamurawayan. Ating langit nun, Diyos amang makakamhan, makakamhan. Kanang aking buto, Jesucristo. Kagulang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kanama. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki, kaheraki, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Pagkuhaan sa mo, pakimahirap. Pagkuhaan sa mo, pakimahirap. Ikaw na nagtutukaw sa toga nama. Mahera ka sa muya. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kaikasanaan, banalikasanan, kagurangnan, ikasanaw sa Kristo, anurog kahalangkaw. Sa kamurawayan, kan Diyos amamen, kan Diyos amamen. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, magiya ka sa mo, pasiring sa pakisumaro kan mga langit noon na kaugmahan, tanganingan kapakumbabaan kan mga karnero, makaabot sa iya, na kung saan nagikan ng kusog, nin pastor. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo, si mong aki na kay bamong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sigabos, nagkapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ipinapasabot ni Pedro sa mga tao na yaon sa templo na ang pagkarahay kan pilay, bako dahil sa saindang kapangyarihan, kundi hali ini sa kapangyarihan kang ngaran ni Jesus na kagurangan. Mga tugang ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan si Pedro, pano kan Espiritu Santo, nagsabi sa inda,
mga namamayo kan banwaan asin mga gurang. Kun kami sinisiyasat ngunyan, manungod sa marahay na gibo sa sarong tawong maluya. Kun paano iniligtas, maaraman nindo gabos, asin kan bilog na banwaan nin Israel, na sa ngaran na Hesukristo na Nazareo, na sa indong ipinako sa krus, na binangon kan Diyos hali sa mga gadan. Sa ngaran niya, ang tawong ini nakatindog sa atubang nindo, marahay. Siyang gayo ang gapong isinikwal nindo ng mga paratugdok, naging sarigan. Asin mayo kiisay paman, ang kaligtasan, tamayong ibangaran sa sirong kanlangit na itinao sa mga tao, nakaipuhan para kita makaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdo, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratukdo, iyulugod ang naging sariga na gapo. Aleluya, magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod paman ang sa iyang pagkahera. Ang gapo na hinabuan kan mga paratukdo, iyulugod ang naging sariga na gapo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan kisa magtiwala sa tao. Marahay pang magpaili sa kagurangnan kisa magtiwala sa mga Ginoo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratukdo, iyulugod Takot ta sinimbag mo asin ika ang nagikon kaligtasan. Ang gapo na sinikwal kan mga paratugdo, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Ang gapo na hinabuan kan mga paratukdo, iyulugod ang naging sariga na gapo. Bendisyon sa minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, bendisyonan kamo sa harong kan kagurangnan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratukdo, iyulugod ang naging sariga na gapo. Diyos ko ika, pinapasalamatan ta ka. Diyos ko, pinapaurog ko ika. Ang gapo na hinabuan kan mga paratukdo, iyulugod ang naging sariga na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay, sagkod paman ang sa iyang pagkahera. Ang gapo na hinabuan kan mga paratukdo, iyulugod ang naging sariga na gapo. Dahil sa merito ni Jesus sa krus, asin pagkabuhay diwat, kita gabos naging mga aki kan Diyos. Bilang mga aki kan Diyos, inaapodan kita na hinguwahon na maging kabaing sa Diyos sa paagi kang buhay na banal asin pano nin pagkamuot. Mga tugang ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga namumutan, hilinga kung anong pagkamuot an itinao sa to kan Ama, na pag-apodon kitang mga aki kan Diyos, asin iyo iyan kita. Huli ka ini dai kita mamimidbidan kan kinaaban, huli ta dai siya mamidbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki kita kan Diyos, asin dai pa ipinahiling kung magiging ano kita. Aramta, na kung siya magpahiling, magiging kitang arog sa iya. Huli ta mahiling ta, siya sa persona niyang gayo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, "Ako
an marhay na pastor. An marhay na pastor, idinudulot niya ang sadiri para sa mga karnero. Alagad ang parapatandan na bako man na pastor, na bako man na sadiri ang mga karnero, natatanaw ang lobo na nag-aabot. Binabayaan niya ang mga karnero asin minadulag. Kaya tinatabag sindakan lobo asin winawarak. Kulita para patandan siya asin mayo nin pagmakulog sa mga karnero. Ako an marhay na pastor. Midbid ko an sakuya. Asin midbid ako kan sakuya siring man na midbid ako kanama. Midbid ko man anama. Asin ang buhay ko, itinataya ko para sa mga karnero. Igwa ko nin ibang karnero na bakong tagalooban na ini. Sindaman kaipuhan ang tabayan ko. Dadangugon ninda ang sakong tingog, asin magkakaigwa nin sarong ariponpon, sarong pastor. Iyo ini kung taanota namumutan ako kanama, hulita, itinataya ko ang sakong buhay, tanganing makamtan liwat, mayo nin makakaagaw kainis ako. Ako, sa diri ko ining itinataya. Igwa kong kapangyarihan itaya ini, asin otoridad bawion. Ini ang tugon na inako ko sa sakong ama. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, asin maugmang pagdalaw po sa harong nin mahal na ina, na sa Senyor de Salvacion, ngunya na Domingo sa tuyang inuumaw, sinasamba an sayang aki na bugtong sa Jesucristong kagurangnan. Asin an aki na ini, ngunyan nagpapamidbid bilang sa tuyang marhay na pastor. Ang sabi ni Jesus, ako ang marhay na pastor. Kaya, ang karahayan patungkol sa iya, ang pagiging pastor niya sarong pag-ataman sa mga itinao sa iya kan ama. Kaya, ngunya na Domingo po sa tuya po yan na paghuroporopan, enot sa tabang kan sarong surat ni Bishop Jose Bagaforo, ang presidente kan Caritas Pilipinas, ang grupo kan mga obispo sa Pilipinas na nagtatabang sa mga nangangaipo. Asin ikadua, kung may dikit pang oras, sarong istorya, agikan po sa sako. An enot, an surat. Ang titulo po kay ni, sarong arimpunpon, sarong pastor. Ngunyan aldaw sa tuyang ipinagsaselebrar ang Domingo kan marhay na pastor. Inaapod man ining Domingo nin bukasyon. Sa Ebanghelyo, ipinapamidbid ni Jesus ang sadiri niya bilang marhay na pastor, na andam magtayakan siyang buhay para sa iyang mga karnero. Aram niya na igwaman siyang mga karnero na nasa luwas pakan sa iyang turil. Inahanap niya, asin inaantabayan man sinda, tanganing magkaigwa, ninsaro sa ng aripompon, sarong pastor. Siringman mo niya na Domingo sa tuyong ginigirumdom, asin ipinapamibi ang gabos na lideres sa nasyon. Urog na sa satuyang lideres, ang satuyang lideres sa politika. Ipinapamibitan na maingat nindang mapag-atid-atid ang sinyalis kan panahon, asin maging bukas sa mga pag-iyakan Espiritu Santo, tanganing mapaurog ninda ang karahayan nin kagabsan. Siring nan marhay na mga pastor dinadara sa mga berdeng. Siring na an marhay na pastor dinadara sa mga berdeng sabsaban ng sidang ariponpon, asin sinusurog laban sa mga lobo, kaya puwantanin
mga lideres na mga ngataman asin maprotehir kan sa tuyang kahirasan siring kan West Philippine Sea para sa presente asin maabot pang mga henerasyon. Mahalaga asin dai matatawadan an marhayin na lideres sa mga gibong pagkamot sa sosyedad tanganing maiangat ang kalidad kan buhay kan mga nahuhuri, mga nawawara, asin mga kasaradayan. Pagirumduman ini sa mga laiko kan sindang bukasyon na mag-ibanghelisar sa publiko. Si Papa Francisco sa iyang surat ensiklikal na Fratelli Tutti, nagsasadol sa mga laiko na aktibong magpartisipar sa buhay politikal kan satuyang nasyon. Saro ining imbitasyon sa satuy agabos na panibaguhon ang satuyang kaandaman na idusay ang satuyang mga buhay para sa satuyang nasyon asin sa satuyang kapwa Pilipino. Sa paagi nin maray na politika, ang mga pamilya dai magugutom, ang mga duka magkakaigwang oportunidad sa trabaho, asin ang hobenes magkakamit nin edukasyon. Bilang sarong ariponpon ni Jesus, kaya puwa na sarabay kitang magbaklay sa rarong nag-aatid-atid kan mga pangangaipong ini kan sa tuyang sosyedad. Pinapakusugan buot kan lambang saro, mantang sa tuyang sinusundan nin may kusog ang dalan nin pagkamuot. Kaya puwantang maging marhay na mga syudadano, nagsusuporta sa marhay na lideres sa politika, na nag-utob kan sa indang katungdan na maghiras kan pagkamot kan Diyos sa gabos, urog na sa mga dukha. Kaya puhantaman mautob ang satuyang katungdan na maging marigmat tanganing ang satuyang lideres sa politika, danay na naglilingkod para sa karahayan kan kagabsan. Lugod ang satuyang mga parokya magdara kan gabos na tao sa lamesa nin pakikipagdialogo, asin lugod ang satuyang mga tugang na Pilipino magsunod sa halimbawa kan marhay na pastor, mantang sa indang ginigiyahan ang sindaman na mga komunidad. Pano kan pagkamot ni Jesus para sa iyang mga karnero. Gikan ki Reverendissimo Jose Colin M. Bagaforo, Presidente kan Caritas Philippines. Mga tugang, an maray na pastor nagdudusay kan sa iyang buhay. Asin iyan ginibo ni Jesus sa krus, dinusay niya ang sa iyang buhay. Ninhuli sa pagkamot sa to, sa pagkamot sa katotoohan asin sa hustisya. Inigabos pinagbuot kan Ama, tanganing an karahayan na uyas sa iya, mapasato man na minaako kaini. Kaya kita na nagsusunod sa iya, nagsasamba sa marahay na pastor, inimbitaran man na maging siring sa iya, tinatawan kita sa katotoohan ning kakayanan na maging siring sa iya, maging mga marhay man na pastor, nangangataman, asin nagmamakulog sa lambang saro. Kaya ang satuyang komunidad, tunay na nagsasamba sa iya, kung kita nagiging arog sa iya sa karahayan, sa pagmakulog, sa pagmangno, bako sa nasasadiritang pamilya, kundi lampas pa dyan sa bilog na komunidad. Kaya kung ang satuyang pagsamba nagtatalubo, mahihiling ini sa tong pagmakulog asin pagmangno sa lambang saro. Minsan sa punto, nin pagdusay kan sa dirita sa iba. Nagkapirang mga istoryaan uminabot sa ko sa simanang inigayod sa pag-andam man sa ko ning kagurangnan sa Domingong inikan marhay na pastor. Not ka nagbisita po ako, nag-agi ako ali sa Legazpi sa sarong meeting, banggi na ako, nabto na ako nin diklom, asin naisip kong maghapit po sa Santo Domingo para makikakan, makipamanggi. Naabutan ko duman sa rong tugang na padi, nagaandam kan sa iyong pagkakan. Nahiling ko may daradara siyang 2 patos na noodles, pansit canton. No? Iyon sa iyong pamanggihan. Sabi ko, makipamanggiman ako kan sa imong pansit canton. So nagkaon po kami, pansit canton, asin bunay, asin, siyempre nagrestoryahan kami.
Sarong istorya niya ang nag-inspirar sa ko. Ang sa iyang kaibang padi, ang sa iyang kura paroko, yaon sa luwas kan na bangging ito si nagmimisa sa gadan. Sabi niya, ang sa kuyang kura paroko digdi, midbid ang mga parokyano niya sa ngaran. Bako sa nasa pandok, kundi sa ngaran. I-describe ko sa ako ngani ngayon, nahiling ko yan oral daw, pero dahil ko mangaranan. Pero ako, i-describe ko sa na ang pandok, ang langkaw, ang itsura, ang kulay, natataram na niya kung si Isay iyan. An marhay na pastor, midbidan sa iyang karnero. Kaya, an maut ko, na maging marhay na pastor man, bot kong mamidbidan kamo. Maluya po ako sa ngaran, minsan sa pandok. Pero pag may mga istorya po akong na aaraman, gikan sa sindok, kung kamo mismo nag-istorya, may natatandaan ako dyan. As in sa istorya, natatandaan ko kamo. Kaya gayod ini sarong imbitasyon man ng Diyos sako na maging marhay na pastor, mauton na midbidon an sa iyang pigpapastoran. Sana magibo ko po ini sa tabang nindo. An maut ko ngani po digdi, sa roan mabisita ko ang mga harong-harong bago magtapos ang sa kuyang termino digdi sa 2027. Sana magibo ko. Kaugmahan nin sarong padi na maging arog siya ni Kristo, marhay na pastor. Ikadawang istorya, na-pick up ko ini sa sarong amigang madre, yaon siya sa nag-aadal sa Manila. Nag-eskwela pa siya nin theology sa Paranaque, sa Don Bosco, as in, may tulo sindang madre na mina-eskwela duman, naglulunad sinda, kan sarong aldaw, naglunad sinda sa sarong taxi. Gaya din yung taxi, de ko aram kung promerindang best na malunadan. Pero, ang istorya niya, iyon na si taxi driver, si tatay, ang taxi driver, na kaistoryahan ninda. Nailing ninda na sa iyang taxi, igwang rosaryo, igwang libro, minsan kan sa eksorsismo, igwang holy water. Bako manining padi, ordinaryong tao, sarong ama. Sabi niya sa inda, ako po sister, nagtatrabaho bako para sa na maghanap buhay, kundi magligtas nin buhay. Paano? Sa paagi kan pagtao sa inda kan marhay na bareta. Sa mga naglulunad sa iya, pinaghihirasan niya kan marhay na bareta, manungod kay Yesu Kristong kagurangnan, naginigikanan kan gabos na biyaya. Sa iya minagikanan sa tuyang buhay, asin buhay na daing kasagkoran. Asin sabi pa niya, tanganing magibo ko iyan, pinaghinguwa ko na dai ako mabuhay sa kasalan, kundi sa biyaya. At sabiyon siya nagsisimba, nagpapangadji, asin naghinguwa na ang pagtubod niya, magibo niya bilang karahayan na gawi sa kapwa. Iyan ang paagi niya na asin sa sato gabos na mabuhay sa biyaya ng Diyos, sa presensya ng Diyos. Iniiwasan ng kasalan, tanganing buhay ang Diyos sa iya, maitaon niya ang Diyos. Minsan sa mga day niya kamidbid, pero nanunuparan niya dahil naging pasahero niya. Kaya minsan sina sister, na-inspirar niya. Asin na-inspirar niya na na lubos pang magtaukan sa diri ninda bilang madre. Kaya po nahiling ta po digdi ang pagiging maray na pastor, bako sa naiyan sa mga padi o sa madre, kundi bilang sarong ordinaryong Kristiyano, gabos kita, inaapodan na maging maray na pastor. Pero tanganing magibuta iyan mga tugang, magdusay kita kan sa tuyang buhay, kay puwanta na magrani sa maray na pastor, na ang naghahanap sa sato pag kita nawawara, na nagbubulong sa to pag kita nalulugadan kan sa tuyang pakilaban sa kinaban, na nag-aakay sa to pabalik sa Ama, na nagpapatawad sa to pag kita nagkakasala. Gabos iniginigibo niya tanganing itao sa to ang kairasan kan buhay na Diyos nun. Asin magigibuta ang pagdusay kan sa tuyang buhay, bako na ang sa diritang buhay ang itinatao ta, kundi ang buhay ni Diyos na yaon sa sato.
Kaya mahalaga po ang pagsimba bako sa bilang obligasyon, bilang gari bayad utang sa Diyos. Tadayan utang sa Diyos dito mababayadan. Ang Diyos mapapamuraway ta kung ang siyang buhay yaon sa to. Asin ang buhay na inim nin Diyos sa to, yung mismo ang inihiras ta sa iba. Taan buhay man sa nanin Diyos, ang magtataon nin buhay sa satuyang kapwa. Kaya, ang pagsimba, mga tugang, bako sa ng obligasyon, kundi pangataman ta sa sadirita. Pagtugot sa Diyos, naatamanon kita nin Diyos, tanganing kita man makaataman sa satuyang aki, sa satuyang magurang na nagugurang na, sa mga kanatad ta, minsan, maday tamidbid, pero nangangaipo, nintabang asin pagmangno. Lugod, sa pagurang ta kung pagurangon kita nin Diyos, maginsiring kita sa iya dahil nahihiling ta siya oral daw. Ang sabi sa kaduwang binasa, magigi kitang harog sa iya, huli ta mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. Ang Diyos, si Yesu Kristo, nagpapahiling urog na sa mga nangaipo. Pag nahiling ta siya, asin pinaglilingkodan, nagiging arog kita sa iya. Magtindog asin magpahayag kita kan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos samang makakamhan, kaglalang kang langit asin kandaga, asin kay Hesu Kristo aking buktog niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kang Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kang ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asing mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa parpakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Nag-aaram kan labilabing pagkamot, na winaras sa to kanama sa pagtugot na kita, apo doon na mga aki niya, may pagsarig niya tong idulot siya sa tuyang mga pangangaipo. Sabiyon ta po, kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring kay Jesus, ang mga namamayo kan simbahan, maging tunay asin maimbod na mga pastor, kan sa indang aripumpon sa dalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Tanganing warasan kita kang kagurangnan, nin pagmakulog na makisumaro sa mga kaugmahan, asin mga kahurasaan kan sa tuyang kapwa. Dangan makaarog kita sa pagkamuot kang marahay na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Tanganing ang mga hobenes, magkaigwaning kusog buot asin bukas na puso, na maging mga pastores kang aripunpon kang kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satuyang komunidad, makamati kan pagkamuot kang marahay na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sa katuninungan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Tanganing ang mga gadan, makisumaro sa kapanuan nin buhay na itinagama sa inda ni Kristo sa langit no na kahadean, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pabibi. Para sa tuyong mga intensyon na sin mga pinanugaan kan sa tuyong mga pamibi. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, mantang naglalakbay kami sa buhay,
Tabangi kaming madangog an simong tingog, magkuyog sa imong mga tugon, asin maglakaw sa imong inagihan, ininagad mi sangar ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tinganingan sa ko, asinan sindong atang, maako, malugod kan Diyos, amang makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami, nawarasan mo kaming danay, na maggaya-gaya huli kining mga misteryo Pascual, tanganin padagos na paghimo kan sa mong pagbagong buhay, magin para sa mo dahilan kanding tapos na kaugmahan uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong na maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Uli sa iyan namumundagan mga aki ininliwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asin nabubuksan ng mga tata kan langit noon na kadaan sa mga maimbod. Ulit at tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat niya, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-ugma ang gabos sa bilog na kinaban patingani ang mga langit noon na bertudes, asin ang mga angeles na potestades nag-aawit kan himno kan simong kamurawayan daing tapos na nagsasabi, Banalan kagurangnan, Diyos din mga ugbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitaasan, usanna sa kaitaasan. Danan minatitig sa ngaran kang kagurangnan, usanna,
Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabot ng gabos ng kabanalan. Kaya ining mga tang namimibi kami, pabanalakan ng bon kansi mga espirito, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi. Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, naidodolot para sa Indo. Siring man pagkapabanggi, pagkunyamaning kali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik iraray. Kaya kami na nagrorumdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurengnan kan tinapay nin buhay, asin kadis sin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa simong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ning Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan mga banal na apostol sa singgabos na santos, na kay to pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umagin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na togo na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Amanya mo ngayon ka sa langit, pabanalon ang ngalan mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang kuot mo sa dagat, ninsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan, asinare kami pagdarasa subot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw nyamuan katulinongan, tanganing kaming natabangan kan si imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos sa kapurisawan, mantan kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kaguragnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalad ko sindo, ansa kong katuninongan itinataw ko sindo, haripagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatindaraon po kamo kan tandaning katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kihinaban, kairaki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami. Maluhod po. Uyan, Cordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. O
Mamibi kita. Marhay na pastor, papagkanigon mong antabayan, ansi mong banwana sinan mga karnero na tinubos kan mahal na dugo, kan simong aki, magkanigong ipamugtak mo sa mga sabsaban na ding kasagkoran huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, oro pro nobis sancta Dei genitrix, oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi tui habitaculum efficere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius via intercessioni ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Pangadyon ta ining pamibi para sa katalinongan na sin pagbago nin sosyedad. Magluhod po. O banal na puso ni Jesus, ang realidad kan sa mong lugadan asin nasasakitan na banwaan, minabusol sa mo na maghidali sa pagsimbag sa mga problemang hinahampang niya mo ngunyan. Kami sarong makasalan asin nagagabatan na banwaan, warakan sa mong puso asin maluyan sa mong buot. Kay puhan mian si imong puso o kagurangnan, sa pagingawang kami marahay asin mabilog giraray. Ninhuli sa pagtubod sa imo, asin pagkamuot sa samong nasyon, but niya mong magpartisipar sa imong gibong pagbago sa mga tao, pamilya, grupo, asin sa sosyedad. Sa pagikan mapangyaring pagkamot kan sa imong puso, minakwa kami nin bagong kusog asin higos, nin bagong kalayo na kayang magpabago asin magpakarhay kan sa mong mga buhay bilang mga individual asin bilang sarong nasyon. Pagkamot kan puso ni Jesus, tawi kami nin isog asin tiyaga. Kadunungan kan puso ni Jesus, tugdui kami na magpamibi, maglaom, asin mamot sa gabos na panahon. Amen. Banal na puso ni Jesus, simbag, kay raki kami. Daing digtang puso ni Santa Maria, mabiniw na puso ni San Jose, pamibim, matindog tabi, matukaw tabi. Para po sa mga nagkapirang mga pagirumdom, ang manungod po sa misa nga schedule, pinuunan ta na po na ang 1:30 sa hapon, Children's Mass.
Pinapinginutan ini kan mga aking naglilingkod sa misa bilang choir, lector, collector, asin iba pa. So kadaklan po digdi, mga aki nagsisimba na iniibahan kan sindang mga magurang. Kaya kung iga kamong aki na gustong magsimba, sana gustong magsimba, 1:30 po para sa inda iyan. Asin ang 3 o'clock na misa, pinapanginutan man po inikan sa tuyong mga tugang sa Indigenous Peoples Community. Ano mga agtang tabagnon, digdi po sa parokya. Siring man po, iniimbitaran kamo sa May 1. Ini po ang aktibidades sa May 1, poon alas 4 nin aga, misa sa Pantalan. Pag alas 5, poon na po kan prosesyon sa dagat. Inang magayon, maritime procession. Masain, gikan sa Huruan, Pierre, paduman po sa Sawangan Park sa Legazpi. Mga anom sagkod 7 oras po ining prosesyon sa dagat. Pero meron po ining bes nagigibuhon. So ini po, hudyat na an poon kan Mayo, as in ang bilog na bulan kan Mayo, para sa mahal na ina. Kaya ginigibuta po ini na pag-unra sa iya sa paaginin maritime procession. Pag abot naman po sa Legazpi, may programang nagahalat duman, as in, ang ikaduwang parte, gigibuhon sa oras na alas 5 na gayud po ang misa at mainiton pang alas 4. So alas 5 na ang misa sa Legazpi sa Sawangan Park. Bago po magpuon ang prosesyon naman, Grand Marian Procession, gikan Sawangan Park pasiring sa Albay Cathedral. So ini pong prosesyon, ang prosesyon sa dagat, ang ipo prosesyon, Nuestra Señora de Salvacion. Pag-abot sa Legazpi, ang imahin ni Nuestra Señora de Salvacion, iibahan naman po kay mga 50 pang imahin niya sa manlain-lain na titulo. Gikan po sa Manila, sa Rizal, sa Cavite, digdi sa Bicol, Sorsogon, Iguang Haling Samar. Manlain-lain po na mga imahin nin mahal na ina. So, inibitaran po kamo na magsabay po digdi, as in mag-imbitar po kamo na magsabay. Duman na po sa Sawangan Park. Pero kung gusto mo magpuon po digdi, pakahali digdi, pwede na kamong magpaligas, maghalat-halat po duman. Katakod ka iyan, igwa po, pigbuksan tapuan. So gustong mag-iba po sa maritime procession, kaya po na mag-register. Igwa lang po nin sanggatos na slots. Dahil po, limited po ang lunadan, as in, strictly monitored po kan Coast Guard. Di papalargahon kung mayong life vest, as in kung ang lunadan bakong registered. So, igwa lang po na mga registered na tinugutan na mga lunadan. Ano po? Kaya po ano po digdi, ang edad po 15 anyos, pataas, sagkod 60 years old. Dapat po, di ka mong pigmamati. Dipisil po magbiyahe, anom na oras, tapos mainit po kaiyan. So, igwa po iyan na uniform, igwa po kamong long sleeve na uniform, for sale po iyan sa pag-register po nindo, 250. Sa mga maiba man po sa Legazpi, sumado man po kamo, igwa man po bako man required, pero kung gusto po nindo, souvenir shirt, pwedeng gamitin nindo sa pagprosesyon, kulay blue, magay na klaseng t-shirt, 250 man po ang pabakal. Pag May 4, Sabado po yan, sa oras na alas 5:30 sa Albay Cathedral, misa. Katapos kan misa, Grand Aurora naman po, poon Cathedral sa God St. Raphael Parish. So banggi po, Malakaw sa Legazpi. So gustong mag-iba, na taga-digdi po, magpa-register po kamo. Mahandam kita nin sakayan. Sa Mayo 17 po, ang sa tuyang musical play, ang titulo Huruan, base po sa obra ni Mr. Abdon Baldi Jr., ang istorya kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. So, musical play po ini, may istorya na pipaagi sa pagkanta, pagbaile, as in pag-acting. So, mga 1.5
hours po ini na palabas sa entablado. So live po ini. Sain po ini sa Mayo 17 sa BUTC Gymnasium sa Tabaco Campus kan Bicol University. For sale naman po ang mga tickets po 200 pesos po. As in may iba pang presyo pasakat po ang play. Kung makahalat-halat po kamo, igwang libre pero sa Agosto 16 po. Digdi po sa Pier. So, yan po ang schedule kan play. Igwaman po sa Mayo G sa Legazpi, as in sa Mayo 24 sa Ligao City. But may midbid po kamo naharan ni Duman, imbitaran po nindo, baritaan nindo na igwang musical play manungod ki ina. Kung gusto po nindo magtabang sa iba pang mga fundraising, sabi ko nga ni po Sindo, unya na Abril, pupunan tan pagpatrabaho po digdi. Tipo na po kita nin 766,176.50. Kan last week may naglaog na 13,080. And sa 13,000, 1,780 hali po sa Barangay Dapdap. Hali po sa mga pigtaraw kan mga tao sa signature campaign. As in mga nagdonar na individual, minakantidad po na 11,300. Kaya po ang total, iyon na po ini 766. Pag mag-abot na po ining 1 million, at least medyo haranin na sa 2.5 million, mapirma na po ako kan kontrata para mapunan na po ang pagpatrabaho digdi. Kaya salamat po kay Tess D, Ilagan Arsola family, Yak family, as in Arevalo family. Hopefully, sa sunod na pag-announce na next week, igwa ng 1 million, tanganing makapuon na po kita kan patrabaho. Kung gusto po nindo magtabang, igwa po kita nin alkansya, available sa opisina, sa mga barangay, signature campaign, as in mga souvenir items po sa souvenir shop. May mga t-shirts po dyan kung gusto nindo. Salamat po kan sa indong naiambag last Sunday, 6:30 a.m. and kolekta 2,996.25. And second collection ngunyan, tabang ta sa Subcommission on Vocation. Salamat po. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Sa pangataman ni pagsurog ni Santa Maring Berendua sa Señora de Salvacion, bidisyon kamo ng Diyos na makakamana na asinanaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva la Virgen! Parakpakan tapuan, mahal na ina.